Iawn, bore da. Mi roi hwn ymlaen. Dyn ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd i ddechrau. Dyn ni yn 1 Samuel, cyntaf Samuel, llyfr cyntaf Samuel. Dwi'n mynd i roi tipyn bach o gyd-destun i rai ohonych chi falle sydd wedi colli y penodau diwetha, ond dyn ni wedi cyrraedd cyntaf Samuel penod 6. Llyfr cyntaf Samuel penod 6. Ond dyn ni'n mynd i ddarllen a canolbwyntio ar y benod gyfan. So, 1 Samuel, cyntaf Samuel, a'r 6ed benod. Wedi i arch yr arglwydd fod yn Philistia 7 mis, galwodd y Philistiaid ar yr offeiriad a'r dywiniaid a gofyn, be newn ni ag arch yr arglwydd? Dywedwch wrthym sut yr anfonwn hi yn ôl i'w lle. Atebasant hwy, os ydych yn anfon arch Duw Israel yn ôl, peidiwch ei hanfon heb rodd. Gofalwch anfon gyda hi offrwm dros gamwedd. Yna cewch eich iachau a darganfod pam na symudwyd ei law sef llaw Duw, oddi arnoch. Pan ofynnwyd pa offrwm dros gamwedd a roddent iddo, dywedasant 5 cornwyd aur a 5 llygoden aur, yn ôl nifer ar glwyddi'r Philistiaid, oherwydd yr un pla a fi ar bawb ohonoch chi a'ch arglwyddi. Gwnewch fodelau o'ch cornwydydd a'r llygod sy'n difarwlad, a rhowch ogoniant i dduw Israel. Efallai y bydd yn ysgafnhau ei law oddi arnoch chi a'ch Duw a'ch gwlad. Pa les ysdyfnigo fel y gnaeth Pharo ar Aifft? Wedi iddo ef ei trin fel y mynnau, ond i fi rhaid iddynt ollwng Israel ymaith? Yn awr, paratwch fen newydd a chymryd 2 fewch flith heb fod dan iau. Rhwymwch y buchod wrth y fen a chadw ei lloi mewn rhag iddynt i dilyn. Yna, cymerwch arch yr arglwydd a'i rhoi ar y fen, ac mewn cist wrth ei hochr, rhowch y pethau aur yr ydych yn ei hanfon iddo yn offrwm dros gamwedd, a gadewch i'r arch fynd. Yna, cewch weld. Os a i fyny am Beth Shemesh i gyfeiriad ei chynefin, ef, sef Duw, sydd wedi achosi'r drwg mawr hwn i ni. Ond os nad a, byddwn yn gwybod nad ei law ef am trawodd, ond mae cyd-ddigwyddiad oedd hyn. Dyna nath y dynion, cymryd 2 fewch fagu a'i rhwymo wrth fen a chadw ei lloi mewn cwt. Rhoesant arch yr arglwydd ar y fen, gyda'r gist a'r llygod aur a'r modelau o'i cornwydydd. Cerddodd y buchod ar ei hunion ar y ffordd i gyfeiriad Beth Shemesh, gan frefu wrth fynd, ond yn cadw i'r un briffordd heb wyro i'r dde na'r chwith. A cherddodd ar glwyddi'r Philistiaid ar ei hôl hyd at derfyn Beth Shemesh. Yr oedd pobl Beth Shemesh yn medu ei cynheuaf gwenydd yn y dyffryn, a phan godasant ei llyged a gweld yr arch, yr oedd yn llawen o'i gweld. Dath y fen i faes Joshua, gŵr o Beth Shemesh, a sefyll yno yn ymyl carreg fawr, ac wedi iddynt ddarnio coed y fen, offrymasant y buchod yn boeth offrwm i'r arglwydd. Yna, tynnodd y lefiaid i lawr arch yr arglwydd, a'r gist oedd gyda hi yn cynnwys y pethau aur, a'i rhoi ar y garreg fawr. Ar dydd hwnnw, offrymodd gwir Beth Shemesh boeth offrymau ac ebyrth i'r arglwydd. Ac wedi i 5 arglwydd y Philistiaid weld hyn, eithant yn ôl i Ecron yr un diwrnod. Dyma restr y cornwydydd aur a anfonodd y Philistiaid i'r arglwydd yn offrwm dros gamwedd. 1 dros Ashdod, 1 dros Gaza, 1 dros Ascalon, 1 dros Gath, ac 1 dros Ecron. Hefyd, llygod aur yn ôl nifer holl ddinasoedd y Philistiaid, oedd dan y 5 arglwydd, yn ddinas geirog neu'n bentref agored. Saif y garreg fawr, y gosodwyd arni arch yr arglwydd, yn dist, hyd y dydd hwn, ym maes Joshua o Beth Shemesh. Trawyd rhai o wir Beth Shemesh, am iddynt edrych i mewn i arch yr arglwydd. Trawyd 10 a 30 ohonynt, a galarodd y bobl, oherwydd bod yr arglwydd
wedi gwneud lladdfa mor fawr yn ei plith. A dywedodd gwir beth Siemes, pwy fedur sefyll o flaen yr arglwydd y Duw sanctaidd hwn, at bwy yr a oddi wrthym ni, ac anfon asant negeswyr at drigolion Ciriath Jearim, a dweud, anfonodd y Philistiaid arch yr arglwydd yn ôl, dewch i lawr i'w cyrchu. A dechrau penod 7, dwi'n meddwl hefyd. Yna daeth gwir Ciriath Jearim a chyrchu arch yr arglwydd, a'i dwy'n atynt i di a Binadab ar y bryn, a chysegri ei fab Eliesar i gadw arch yr arglwydd. Amen. Wel, dyna chi destun diddorol yn dyfe. Dwi eisiau dweud 2 beth bach i ddechrau cyn mynd mewn i'r bregaeth go iawn. Y cyntaf ar y testun a pregethu ar y testun, a'r ail amdano fi, ond nid yn y drefn arall. Amdano fi yn gyntaf, achos dwi'n gwybod a dwi wedi cwrdd â pob un, mae yna bobl newydd yma ers i fi pregethu diwetha yma. Dwi'n aelod yn yr eglwys yma gyda'r teulu wedi bod yn rhan o grwpiau cymdeithas ac arwain nhw dros y blynyddoedd o'r grŵp cymdeithas Cymraeg ar hyn o bryd. Mi o'n i'n arfer gweithio i Wycliffe, cyfieithwyr y Beibl, treulus i ryw 5-6 mlynedd gyda nhw, ac wedyn gyda Undeb Bydyddwyr Cymru, ac mae'r eglwys hon yn rhan o Undeb Bydyddwyr Cymru. So dyna rywfaint o'n nghefndir i. Mae'n dda cael pregethu gyda chi y bore yma, hyd yn oed o'r benod yma. Bydden ni ddim wedi dewis pregethu, eisiau just nodi hyn wrth ddechrau, bydden ni ddim wedi dewis pregethu ar 1 Samuel 6. A dwi'n meddwl mae'n deg i ddweud, sy'n ni wedi eistedd lawr a trafod gyda Aaron a wedi gofyn i Aaron, wel beth wyt ti'n meddwl dylen ni'n pregethu arno fe? Dwi ddim yn meddwl bydde Aaron wedi dweud, wythos ti be? Bydde 1 Samuel 6 yn benod bendigedig i ti cael pregethu. Ond, dwi'n falch o gael gwneud, am ein bod ni'n mynd trwy'r llyfr yma. Mae'n rhoi'r her i fi i baratoi testun o'n i ddim wedi disgwyl falle byddwn ni erioed yn pregethu. Ond dwi ddim yn gallu dweud mod i wedi mwynhau gwneud, a dwi ddim yn mwynhau pregethu mewn ffordd. Dwi'n cael y fraint, y pleser mewn ffordd, o siarad gyda gwahanol gynulleidfaoedd ar bethau llawer llai pwysig na hyn, ar hanes bwyd yng Nghymru neu afalau neu rhyw bethau fel hyn dwi'n gwneud. Ac dwi'n mwynhau. Ond, i ni'n siarad fan hyn am rhywbeth sy'n ddifrifol iawn, sydd i wneud nid jyst gyda bywyd a marwolaeth, ond bywyd tragwyddol a marwolaeth tragwyddol. A mae yna bethau yn yr testun yma, a mae yna bethau sy'n gymleth, mae yna bethau sydd yn anodd, yn enwedig ar ddiwedd y testun. Dewn ni at hynny. So dwi'n dod o'ch blaen chi, jyst yn nodi hynny, ac yn annog chi, y peth mawr, Aaron wedi gweddio hyn eisoes yma wastad yn wir. Y peth sy'n pwysig fan hyn yw beth mae Duw eisiau ddweud i ni fel eglwys ac i ni fel unigolion. Nid y syniadau sy'n bwysig, ond beth sydd yma sydd yn bwysig. Felly, gai annog chi hefyd, mae'n arfer da ty beth. Dilynwch wrth i ni fynd trwyddo. Dilynwch yn y gair, yn 1 Samuel 6, mewn pwy bynnag gyfieithiad sydd gyda chi. Dwi'n mynd i ddweud gair bach o weddi, a wedyn ewn ni mewn i'r peth. Dwi'n gofyn ar bwydd y bydde ti yn bresennol nawr, y bydde ti'n siarad yn glir mwyn dy fab, gyda pob un ohono ni, yma a sydd yn gwylio ar-lein, mwyn dy enw di. Amen. Reit, felly, siwma deall 1 Samuel 6, beth yw'r cyd-destun? Wythnos diwetha, diwedd 1 Samuel 4 ac 1 Samuel 5, y cyd-destun, beth sydd wedi digwydd yn y stori hyd yn hyn, yn ddiweddar, yw bod y Philistiaid, y gelynion i Israel, reit? Mae'r gelynion hyn wedi cymryd arch y cyfamod, lle oedd Duw wedi rhoi i bobl Israel, wedi cymryd arch y cyfamod o Israel, a roedden nhw wedi meddwl ar y dechrau bod gyda nhw rhyw wobr fawr, bod nhw wedi cael rhyw fuddugoliaeth fawr a wedi cael bron fel troffi, tyma bach fel
botel genie, rhywbeth fel hynny oedden nhw'n meddwl, i ychwanegu'r diwiodd gyda nhw, yr eilinod oedd gyda nhw. Be ddigwyddodd oedd bod yr arch wedi rhoi mewn teml gyda eilyn ei diw nhw Dagon, a dros nos, a'r diw, go iawn, yr unig ddiw byw, yn gwneud i'r eilyn yma i gwmpo lawr i'r llawr, a wedyn torri darnau o gorff yr eilyn bant, a wedyn gwneud i lawer o'r bobl yno yn Philistia i fynd yn sal. A be maen nhw'n penderfynu wedyn yw bod eisiau iddyn nhw yrru yr arch i ffwrdd o'r castell, o'r brif ddinas, os hoffech chi, ac i rywle arall yn Philistia, i gefn gwlad. So maen nhw moyn dal gafel ar yr arch, ond dyn nhw ddim moyn i gadw hi lle oedd hi. A nawr, yn y darlleniad hwn, beth sy'n digwydd yn fras iawn, yw bod nhw'n sylweddoli bod eisiau iddyn nhw hala'r arch yn ôl i Israel yn gyfan gwbl, mas o Philistia. Ddim jyst o'r brifddinas i cefn gwlad, ond i ffwrdd a mas o Philistia a reit nôl i Israel. A dyn ni'n mynd i weld wrth fynd trwyddo bod yna falle 3 pennawd neu 2 neges yma o beth sy'n digwydd yn y benod yma i ni. Y gyntaf yw bod pawb yn cydnabod nerth Duw. Mae hwnna'n reality ar ryw lefel, yn edrych ar sut, a mae'n reality yn y benod yma hefyd. Yn ail, bod Duw yn gweithio, bod yr arglwydd Duw yn gweithio mwyn a dros ei enw ei hun, ac yn drydydd bod rhaid i ni fod yn ifydd i eiriau Duw. Edrychwn ni ar rheini yn ei tro. Ond just cyn edrych ar adnod 1 eto, dwi eisiau gofyn un cwestiwn i chi. Achos dwi ddim yn gwybod pwy fath o sefyllfaoedd, dwi'n gwybod am rai ohonoch chi, ond dwi ddim yn gwybod pwy fath o sefyllfaoedd eich chi ynddyn nhw yn eich bywydau ar hyn o bryd, beth sy'n mynd ymlaen. O ddydd i ddydd, wythnos i wythnos, neu falle o flwyddyn i flwyddyn. A dwi'n siŵr bod yna rai ohonoch chi mewn sefyllfaoedd yn eich bywydau ac i chi'n meddwl, eich hunan, ydy Duw ar waith? Ydy wir ar waith? Mae yna bobl yn heulu a mae hwn yn digwydd, neu mae llall yn digwydd, neu dyn nhw ddim yn Gristnogion, neu dyn nhw dal ddim yn Gristnogion. Dwi wedi gweddio am ddegawdau, efallai. Ydy Duw ar waith? Dim jyst hynny. Falle chi'n meddwl eich hunan, ydy ar waith, ydy e'n gallu? Ydy e wir yn gallu? Oce, fi'n derbyn. Mae'n gallu, mae wedi gwneud pethau yn y mywyd i, yn eich bywydau chi. Fi'n derbyn mae'n gallu gwneud hwnna. Ydy e wir yn gallu gwneud achub y bobl hynny? Neu fy nilifro i, neu'n dilifro ni, allan o'r sefyllfa yma, yr unigedd, neu'r salwch, neu'r pryder, neu beth bynnag, neu'r pechod. Ydy e wir yn gallu neu hwnna? Fi'n gwybod mae'n gallu neu hyn. Ydy e'n gallu neu hwnna? Ydy e? A'r ateb wrth gwrs yw ydy mai. A dwi'n meddwl bod y testun yma yn mynd i helpu ni weld hwnna. Dechrau ni ar y dechrau, gyda'r adnodau cyntaf. Adnodau 1 i 9 i ddechrau. Mae pawb yn cydnabod nerth Duw mewn rhyw ffordd. Y Philistiaid yw'r cymeriadau fan hyn. Dyn nhw ddim yn bobl Dduw. Dyn nhw ddim yn Israeliad. A maen nhw wedi colli plwc, maen nhw wedi dod i benni tenyn. Be maen nhw'n mynd i wneud gyda'r arch sy'n dod o melltith gyda fe? Mae wedi bod yn Philistia am 7 mis. A be maen nhw'n penderfynu gwneud, ych chi'n gweld yn adnod 2, maen nhw'n galw ar ei offeiriad nhw a'i dewiniad nhw ac yn gofyn am gyngor. A mae'r dewiniad a'r offeiriad yn rhoi cyngor. Maen nhw'n dweud 2 beth, adnod 5 ac adnod 8 sydd yn crynhoi y cyngor mae'r dewiniad yma yn rhoi. Yn adnod 5, be maen nhw'n argymell? Chi'n gweld yn y testun, adnod 5? Maen nhw'n argymell gwneud delwau o lygod aur. Okay. A thrwy hynny, rhoi gogoniant i Dduw Israel. Chi'n gweld y geiriau hynny yn adnod 5? Gnewch fodelau o'ch cornwydydd a'r llygod sy'n difar wlad a rhowch ogoniant i Dduw Israel. A wedyn maen nhw'n cyfeirio, ydyn nhw, maen nhw'n cyfiawnhau hyn, maen nhw'n cyfeirio at beth sydd wedi digwydd yn Exodus, amser fawr yn ôl i'r Eiftiaid, pan ddath Duw a pobl Israel allan o'r Aifft yn wirthiol. Mae'r Philistid wedi clywed am hynny.
Mae'r hanes wedi mynd ar led am ganrifoedd, a maen nhw'n gwybod beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol beth oedd Duw wedi gwneud. Mae werth i ni oedi reit yma ar ddechrau'r benod. Ydych chi'n gweld beth sydd wedi digwydd fan hyn? Nid Iddewon, fel wedes i, yw y Philistiaid, a does dim awgrym o gwbl yn nes ymlaen yn y benod nac yn y llyfr yma bod y Philistiaid wedi dod i addoli Duw. Reit, dyw hwn ddim yn rhagfleini bod nhw yn dod yn gredinwyr. Mae holl stori Dafydd o Goliath yn mynd i ddilyn yn fuan ar ôl hyn. Reit, dyw'r Philistiaid ddim yn troi at yr arglwydd. Maen nhw'n cydnabod eu nerthau. Dyn nhw ddim yn mynd i droi at yr arglwydd, ddim o gwbl. Ond maen nhw wedi dod wyneb yn wyneb gyda'r arch. Jyst mewn ffordd eitha bychan mewn gwirionedd, am foment fach, am enid fer, gyda mawredd Duw. A maen nhw'n gweld, a maen nhw yn cydnabod, maen nhw'n gweud y geiriau, bod angen rhoi gogoniant iddo. Arnod 5. Dyn nhw ddim yn anghywir yma. Rhowch gogoniant i Dduw Israel. Maen nhw'n cydnabod hynny. A mae yna realiti pwysig yma i ni y bore yma, pwy bynnag ydyn ni. Yn gyntaf, os ydych chi'n gwrando a chi ddim yn Gristion, neu chi ddim yn siŵr. Falle mae pawb o gwmpas chi'n meddwl bod chi, ond chi ddim yn siŵr yn eich hun os ydych chi'n Gristion neu beidio. Mae hwn i chi. Achos mi fydd adegau wedi bod, a llai warantu'r peth, mi fydd adegau wedi bod yn eich bywyd pan fyddwch chi wedi dod ar draws gogoniant Duw. Mewn pob math o ffyrdd, a llai ddim dychmygu'r holl ffyrdd bydd hynny wedi digwydd. Ond y cwestiwn nawr yw, be newch chi a hynny? Newch chi adael iddo fe fy'n heibio? A jyst mynd mlaen gyda'ch busnes a'ch bywyd bach eich hun? Achos dyw hynny gyda phob parch caredig ddim yn syniad gret. Pan dyn ni'n gwneud hynny, pan dyn ni'n meddwl bod ein bywyd bach ni ein hun, yn ddiwedd y stori, be all and end all, yn ei tymau bach fel hyn, dwi'n meddwl, yn ei tymau bach fel plant bach, fel Arthur bach sy'n y cefn, 2 blwyddod, yn chwarae yn y mwd, tra bod y gerddorfa orau yn y byd yn chwarae o flaen y plant. Chi'n gweld beth sy'n dafi yn y darlun? Mae'r gerddorfa orau yn y byd, y sgiliau mwyaf yn chwarae o'n i ddim. Beth pwy yw Beethoven neu rhywbeth? Dwi'n hoffi Beethoven. Ond rhai o'r meistri mwyaf a fiodd erioed. A dyw'r plentyn bach ddim yn gwerthfawrogi o gwbl beth sy'n mynd ymlaen ac yn penderfynu i chwarae yn y mwd yn lle, fel sydd fe'n fwy diddorol. Chi'n colli tric. Mae'r neges yma yn hollol fwriadol i ni, fel pobl sydd yn darllen 1 Samuel 6:9. Stopiwch. Sylwch beth sy'n digwydd o gwmpas chi, beth sydd wedi digwydd yn eich bywydau chi. Mae'r yr unig nath eich greu chi, yn cynnig rhywbeth i chi sydd yn amhrisiadwy. Mae'n cynnig bywyd rhagwyddol yn Iesu Grist. Bachwch ar y peth. Dyna pam mae'n gweithio yn eich bywydau chi. Dyna beth mae eisiau chi i weld ac i wneud. Dyma'r cyfle nath y Philistiaid ddim cymryd. Oedd yr arch gyda nhw, a nath nhw hala fe ffwrdd. Peidiwch â bod fel y Philistiaid. Peidiad ni a dilyn nhw o gwbl. Ond os ydyn ni yn Gristnogion y bore yma, mae yna rhywbeth yma i ni hefyd i sylwi arno. Achos beth ni'n gweld fan hyn yn digwydd yw bod yna bobl sydd ddim yn credu yn Nuw, sydd ddim yn dilyn yr arglwydd, sydd ddim yn perthyn iddo fe, yn sylweddoli yr angen i roi gogoniant i'r Duw byw. Maen nhw'n dweud yn gyhoeddus. Maen nhw'n sylweddoli'r angen. A mae hyn yn digwydd yn y byd. Credwch neu beidio, mae'n digwydd. Mae'n digwydd o dro i dro, mewn crefyddau o bob math. Mae'n digwydd ymhlith pobl hefyd sy'n meddwl bod nhw ddim yn grefyddol o gwbl. Ni'n darllen ar ddechrau'r Rhufeiniaid, jyst i roi un enghraifft o hyn, fel mae Duw wedi rhoi gwybodaeth sylfaenol, pwysig a sylfaenol amdano fe'i hunan yn y greadigaeth. Ei greadigaeth yw e. Nid rhyw ddiw arall nath y cyfan, fe nath e, reit?
A mae rhaid i ni beidio a diastyru hynny. Dwi ddim yn ddigon y wybodaeth yna. Dwi ddim yn ddigon i bobl ddod i adnabod Duw mewn ffordd achubol. Ond mae e yno, a Duw sydd wedi rhoi e yno. Ac yn aml, mae'n ddigon i ni, mae'n ddigon i roi cyfle i ni, sydd yn Gristnogion, i ddechrau sgwrs gyda phobl am natur Duw. Pwy yw e? Am ei gymeriad e? Am ei brydferthwch e? Am ei bwer e? Yr holl bethau hyn. Mae wedi gwneud yn hawdd i ni mewn gwirionedd. Ac yn fwy na hynny, wrth gwrs, be mae wedi gwneud droson ni yn Iesu. Ond sylwch wedyn ar adnodau 7 i 9. Achos mae'r dewinwyr, ar ôl dweud hynny, ar ôl cydnabod pŵer Duw, a'r angen i roi gogoniant iddo, maen nhw'n cynghori clymu'r arch i ddwy fuwch a gweld be ddigwyddith. Maen nhw wedi mynd o ryw lefel, maen nhw'n dechrau cydnabod reality i rhywbeth gwahanol yn llwyr, a llawer mwy ffôl. Be maen nhw'n gweud fan hyn, mae'n eitha cymleth yn y testun, ond be maen nhw'n gweud fan hyn mewn, yn ei hanfod yw, os wrth clymu'r arch i y gair yma fen gyda llaw, cart fwy na lai yw hynny, math o gart. Wrth clymu'r arch i'r cart neu'r fen, a rhoi hynny wedyn gyda dwy fuwch, os mae'r buwch hyn, just ar ben ei hunain, yn arwain yr arch nôl i Israel, bydd hwnna yn arwydd, mae'r Philistiaid wedi penderfynu, bod Duw ar waith, a fe sydd yn gwneud dod ar pla hyn. Ac os ddim, os mae rhywbeth arall yn digwydd, wedyn jyst cyd-digwyddiad oedd y cyfan. So maen nhw'n rhoi Duw ar brawf yma mewn gwirionedd. Ydy hynny'n ddoeth, rhoi Duw ar brawf fel hyn? Na, Duw e ddim yn ddoeth, ddim o gwbl. Ond sylwch, gweitha hynny, a dyn ni yn gwybod di rhoi Duw ar brawf, mae'n unrhyw ffordd ddim yn beth ddoeth. Mae'n raslon. Dyn ni weithiau, dwi'n gwybod y mod i, mewn gwahanol ffyrdd, unwaith neu ddwywaith, wedi rhoi Duw ar brawf yn fy nghalon, a mae wedi bod yn raslon gyda fi. Right? Mae Duw yn raslon yma gyda nhw. Dyn nhw ddim yma yn cael eu cosbi am y peth. Mae'r cart yn cael ei arwain i Israel. A mae'r Philistiaid, drychwch ar adnod 16, mae'r arglwyddi hyn yn dilyn y cart, maen nhw eisiau gweld beth sy'n digwydd. Mae'r Philistiaid adnod 16 yn gweld hynny. Maen nhw'n gweld bod yr arch yn cyrraedd y ffin gydag Israel yn mynd dros i'r wlad arall i Israel, a maen nhw'n mynd adre. Maen nhw'n jyst yn mynd adre. I bob pwrpas, dyna ddiwedd y peth iddyn nhw am nawr. Popeth yn iawn. Y cynllun wedi gweithio. A mae yna gymhariaeth yma yn y testun sydd yn hollol fwriadol. Pan ych chi'n meddwl am llyfrau hanes yn y Beibl, actau yn y Testament Newydd a'r Efengylau, gwahanol lyfrau yn yr Hen Testament, wrth gwrs, digwyddodd mwy o bethau yn y cyfnod, yn yr episodes hyn, hanes go iawn yw hyn, digwyddodd mwy na sydd wedi mynd mewn y llyfr. Mae Ioan yn dweud hwnna, wrthon ni am gweinidogaeth Iesu. Mae'r hyn sydd wedi mynd mewn i'r llyfr yn gwbl fwriadol o dan arweiniad yr Ysbryd Glân. Right? Ni'n gallu cymryd bod yna fwy wedi digwydd, dwi'n mynd gweud, enghraifft twp, ond dwi'n mynd i gweud wrthyn ni bod ni wedi stopio gael cinio, neu ond maen nhw wedi. So mae'r hyn sydd wedi mynd mewn wastad yn fwriadol. Mae'r hyn sydd wedi mynd mewn fan hyn, adnod 16, yw bod 5 arglwydd y Philistiaid wedi gweld yr arch yn mynd draw i Israel, a wedyn ewch mlaen i adnod 19. Trawyd rhai o wir Beth Shemesh. Beth Shemesh nawr yw'r pentre cyntaf os hoffech chi yn Israel, am iddynt edrych i mewn i arch yr arglwydd. Mae'r trawyd fan hyn yn golygu trawyd yn farw, lladdwyd os hoffech chi. Right? Lladdwyd rhai o ddynion Israel, mewn geiriau arall, am iddynt edrych i mewn i arch yr arglwydd, arch y cyfamod.
Adnod 16, mae'r Philistiaid wedi rhoi Duw ar brawf, wedi dilyn, wedi gweld yr arch yn croesi drosodd, a maen nhw wedi mynd adre. Adnod 19, mae'r arch wedi cyrraedd Israel, a mae rhai'r Israeliad hyn wedi edrych i mewn i'r arch. A maen nhw wedi cael eu taro yn farw am wneud hynny. Be sy'n digwydd yma? Be sy'n digwydd fan hyn? Mae'n bwysig, mae'n fwriadol. Mae yma i ni yn hollol fwriadol, dyw e ddim yn gyd-ddigwyddiad. Yn syml iawn, allan ni grynhoi fel hyn. Mae yna safonau gwahanol ar waith yn ôl natur ein perthynas gyda Duw. Right? Chi'n gweld hynny? Ailadrodd e. Mae safonau gwahanol ar waith yn ôl natur ein perthynas gyda Duw. Dyma sydd yn esbonio i raddau helaeth. Y ffordd mae Philistiaid yn cael trin yr arch yn y ffordd hyn, dilyn, gweld, mynd adre. Yr Israeliad yn edrych i mewn ac yn cael ei taro yn farw y dynion yma o Beth Shemesh. Hynny yw, mae gwneud rhywbeth ffôl yn llygad cyfraith Duw yn un peth. A dyna mae'r Philistiaid wedi gwneud. Maen nhw wedi chwarae gyda y Duw byw, a mae hwnna'n ffôl, ac yn y pen draw, wrth gwrs, mi fydd yna i'r rheini hefyd. Wrth gwrs, mae barn yn mynd i ddod. Ond mae hwnna'n un peth. Mae adnabod Duw, ac wedyn ei ddilorniau, gyda y ffordd ni'n byw, a beth ni'n neud, ein penderfyniadau ni, yn rhywbeth arall yn llwyr. Chi'n gweld pan ni ddim yn mwynhau paratoi y bregaeth yma? Mae adnabod Duw a'i ddilorniau yn beth mwy difrifol o lawer. Rhoi enghraifft twp o'r un egwyddor ar waith. Os yw rhywun ar y stryd, enghraifft, nawr, bore yma, yn cerdded heibio, mewn sgwrs ac yn dweud, oh my God, ar ganol sgwrs. Mae person yna yn cymryd enw Duw yn ofer. Mae hwnna'n beth ffôl ar y mwyaf i wneud, ar y gorau. Ond mae hynny'n un peth. Os ydw i yn gwneud hynny, gan wybod beth ydw i'n wneud, gan alw fy hunan yn Gristion yn fwy na hynny, gan ddod o'ch blaen chi ac o flaen eglwysi eraill dros y blynyddoedd a pregethu o'r Beibl, right? A wedyn yn gwneud hynny, mae'n fater arall yn llwyr. Chi'n gweld, ydy'r enghraifft tym bach yn dwp yna'n helpu i weld beth sy'n digwydd fan hyn? Dwi ddim yn dibrisio y ffaith mae un cyfraith sydd gyda Duw, ond mae natur y berthynas yn newid y ffordd mae Duw yn ymateb iddo fe. A mae hwnna'n glir trwy'r Beibl. Y gwahaniaeth yw ei bod nhw, y Philistiaid yma, yn tramgwyddo enw Duw, ond maen nhw'n gwneud hynny yn ei marweifdra nhw, amwybodaeth a marweifdra. A mae hwnna wedyn yn wahanol iawn i un sydd wedi gweld ac wedi profi Duw gan ddyfynnu Hebreaid, chi'n cofio yr adnod yna, a wedyn yn dal i wneud. Dyna pam dwi'n meddwl bod yr Ysbryd Glân ac awdur 1 Samuel wedi rhoi yr adnodau hyn mor agos i'w gilydd a jyst dod allan mor glir y gwahaniaeth yma o ran gweld a'r ffordd beth sy'n digwydd i'r Philistiaid yn uniongyrchol a'r Israeliad hyn yn uniongyrchol. So ydyn, mae pawb mewn rhyw ffordd yn cydnabod nerth Duw, ond y cwestiwn bob tro, cwestiwn holl bwysig, yw sut byddwn ni'n gwneud? Be fyddwn ni'n gwneud gyda hynny? Yn ymlaen, mae Duw yn gweithio dros ei enw ei hun. Ni wedi dechrau gweld hynny'n barod. Adnodau 10-18, ni wedi dechrau cyffwrdd ar hyn. Ond fi eisiau dod â rhywbeth arall allan yma o'r episod gyda'r cart, fen, sef pwy sy'n dod â'r cart, pwy sy'n dod â'r arch yn ôl i Israel. Ydy Duw yn hala byddin o Israel i wneud? Ydy e'n codi rhyw arwr i achub enw da ar arglwydd? Ddim o gwbl. Mae Duw jyst yn gweithio ar ei ben ei hun, trwy arwain y bechod,
yma, y ddwy fuwch yma, yr holl ffordd nôl i Israel. Ac yn y pen draw i le o'r enw Ciriath Jearim. So Beth Shemesh yw'r lle cyntaf, a wedyn reit ar ddiwedd y benod, ych chi'n gweld adnod 21, mae'r ardd chi'n cael ei hala ymlaen i rywle arall yn y Ciriath Jearim. Mae hwnna yn ddigon syfrdanol o fewn i, yn ei liwt ei hun. So chi roi hwnna mewn i ffilm, bydde pobl yn gwylio'r ffilm a gweud, na, implausible, tynnwch e mas o sgript y ffilm. Ond os ydych chi'n gwrando ar hyn nawr, a chi ddim yn siŵr am ddiw, mae werth pendroni am hwn. Os ydrychwch chi eto ar hanes y byd, ar hanes eich bywyd eich hun, pwy bynnag ydych chi yn gwrando ar hwn bore yma, gyda'r lens yma, y sbectol yma, sef bod Duw yn gweithio yn y cefndir, o dan y wyneb, o dan y dŵr os hoffech chi, mewn bob math o ffyrdd, i ni ddim yn ei gweld, dros ei enw ei hun, bydd lot o bethau yn neud synwyr. Ac os ddim, os ydych chi'n edrych yn y byd trwy lens y byd ei hun, yn y pen draw, does dim byd yn neud synwyr. Does dim byd yn neud synwyr. Mae bywyd just yn boen, a does dim lot mwy i ddweud na hynny yn y pen draw. Fel mae Paul yn rhoi'r peth, eto yn y Testament Newydd, fel mae Paul yn rhoi'r peth, waith i ni fynd adre a meddwi. Dyna i bob pwrpas mae Paul yn gweud. Llyged ffydd neu llyged dim ffydd. Oes yna ddim synwyr o gwbl yn y byd neu mewn bywyd? Ni yma, mae bywyd yn anodd, bydd hawdd yn marw, dim mwy ddweud na hynny? Neu, ydy Duw ar waith, mwyn ei enw ei hun, ar bob lefel. Dyna'r dewis yn y pen draw. A mae mwy i ddweud na hyn. Mwy i ddweud na jyst y ffaith bod Duw yn arwain y bichod yma i Israel. Achos y tro nesaf mae'r arch yn cael ei symud, degawdau ar ôl y digwyddiadau yma, i le mae'n mynd. Ydych chi'n gwybod? Mae hwnna'n gwestiwn anheg. Ond yr ateb yw hyn. Mae'n mynd o Ciriath Jearim i Jerusalem, o dan y brenin Dafydd. Allech chi neidio ymlaen i ail lyfr Samuel a penodau 6 a 7. A beth sy'n digwydd yw bod Duw yn sicrhau fod y bugail bach yma, Dafydd, y boi mwyaf anhebygol, chi'n gyfarwydd ar stori, dwi'n meddwl y mwyafrif ohonoch chi, yn dod yn frenin ar Israel, a nawr, yn ail Samuel 7:13, mae'n gwneud cyfamod. Mae Duw yn gwneud cyfamod gyda fe. Y bydd teyrnas, disgynyddion, plant, mab Dafydd, yn sefyll am byth. Teyrnas pwy yw hwnna? Beth ydy Duw yn siarad am fyna? Gyda'r arch wedi dod Jerusalem am y tro cyntaf ar ôl hwn i gyd, gyda'r brenin newydd, y cyfamod yma yn digwydd. Pa deyrnas sy'n sefyll am byth? Ydych chi'n gwybod rhywbeth am hanes y byd? Ydych chi wedi clywed am Cesar, Julius Caesar? Oedd e'n ddyn mawr. Safodd y deyrnas am byth? Na hyddo. Genghis Khan, chi wedi clywed amdano fe? Oedd e'n rheoli, a'r Mongols yn rheoli o China draw i Hwngari. Mae hwnna yn talpyn go fawr o'r byd a gyda ceffylau nethon o'r peth. Nath y deyrnas sefyll am byth? Na ddo. Nath e ddim hyd yn oed sefyll am ddoi genhedlaeth. Hitler, Duw, pwerus iawn, cynlluniau mawr, dyn modern dros ben, modern iawn oedd Hitler. Ond nid yn unig, wrth gwrs, erchyllterau, ond yn fwy na hynny, dath y deyrnas i ben yn gloi iawn. Un o honiadau canolog y Beibl, un o wirioneddau mawr y Beibl, yw bod Iesu wedi dod o linach Dafydd i sefydlu teyrnas cwbl wahanol ei natur i'r holl rei hynny fydd wedi crybwyll a bob un arall hefyd, a teyrnas sy'n mynd i sefyll am byth. A'r prawf am hynny gyda llaw oedd yr atgyfodiad. Hynny yw bod Iesu wedi mynd i'r groes, bod wedi cymryd ein pechod ni arno fe ei hun,
fel bod ni ddim angen delio gyda'r peth, a diolch byth am hynny. A wedyn bod pechod, bod drygioni, bod marwolaeth, bod pob un o'r pethau hyn ddim wedi gallu sefyll yn ffordd y brenin yma. Nathon nhw sefyll yn ffordd y brenhinoedd eraill? Yr Cesar a'r Hitlers a'r holl... Do! A dinistrio nhw. Nathon nhw sefyll yn ffordd ni Iesu? Na ddo. Dim am foment. Amheus o hyd? Ydych chi'n amheus? Fallai'ch bod chi? Ewch i ymchwilio i'r dystiolaeth hanesyddol dros yr atgyfodiad. Gofynnwch y cwestiwn. Ewch o ddifri edrych. Achos does dim opsiwn gwell na Iesu i gael. Ac felly, chi'n gweld, i ddod nôl i'r arch, chi'n gweld bod yr arch wedi dod nôl i Israel, bod Duw wedi arwain yr arch yn ôl i Israel am reswm. Mae wedi dod â fe i Ciriath Jearim. Mae e fel tipyn bach, fel rhywun yn chwarae gwyddbwyll, yn chwarae chess, ac yn gosod y darnau yn ara deg yn ei lle mwyn gwneud y symudiad mawr pan fydd yr amser iawn wedi dod. Neu fel awdur yn gosod y cymeriadau i fyny mewn stori ar gyfer y foment dramatig uchafbwynt y stori. Y Philistiaid hyn, oedden nhw'n meddwl bod nhw mor glyfar, wedi cael gwared o'r arch. Y Israeliad cyn hynny, Aron yn pregethu'r wythnosau nhw, yn meddwl bod nhw'n glyfar, yn dod â'r arch i faes y gad, i'r frwydr hyn, fel fath o masgot neu rhywbeth. Ac ar ôl hyn, nes ymlaen, Saul yn meddwl, brenin Saul, yn meddwl bod e'n glyfar, yn hala Dafydd i frwydro, i gael ei ladd, fel bod Dafydd ddim yn mynd yn frenin. Ond trwy'r cyfan, trwy'r holl bethau hyn, pawb yn meddwl bod nhw'n glyfar, yn neud hwn, yn neud llall, yn neud arall. Beth oedd yn digwydd? Oedd bod Duw yn gweithio. Chi'n gweld, oedd e'n gweithio dan y wyneb, yn y cefndir, dros ei enw ei hun. Yn yr holl episodes yma, yn 1 a 2 Samuel. Dros ei enw ei hun. Yr enw, nid yn unig yr enw holl bwerus, yr enw'r un sy'n dweud taw'r ola fydd cyntaf, cyntaf fydd ola. Enw yr un sydd wedi rhoi ei hunan yn Iesu. Dyna beth mae'n adeiladu ar ei gyfer. Dyna pam fod yr arch wedi dod yn ôl i Israel mewn ffordd oruwch naturiol gyda 2 fuwch yn arwain hi. Ac yn ola, yr adnodau olaf yma felly, mae'r arch wedi cyrraedd, adnod 19 i 21. Ni'n barod wedi gweld difrifoldeb barn, yr adnod 19, a dynion Beth Shemesh yn edrych i mewn ac yn cael ei taro'n farw. Ni'n barod wedi cyffwrdd ar hynny. Dwi eisiau cyffwrdd arno fe eto yn fyr, achos mae yna nodyn yma ar y diwedd sy'n wir yn tanlinellu y ffaith yma bod rhaid i ni fod yn ifydd i eiriau Duw. Achos mae'r gair Hebraeg sy'n cael ei ddefnyddio yn adnod 19 wrth iddyn nhw edrych mewn, yn awgrymu'n glir, mae'n debyg, byddai Geraint yn gallu dweud, ond mae'n awgrymu'n glir, mae'n debyg, taw edrych yn fwriadol ac yn filornus maen nhw'n gwneud wrth edrych mewn i'r arch. Ac beth sydd ar waith fan hyn yw bod yr Iddewon hyn, fel fi'n barod wedi crybwyll, maen nhw wedi tyfu fyny gyda sŵn Tora, gyda sŵn cyfraith Duw, o fod yn blant bach. Maen nhw'n gwybod cyfeiriadau a cyfarwyddiadau Duw i genedl Israel. Ac un o'r rheini, yn Numeri 4:20, yw bod hyd yn oed yr offeiriaid ddim i fod i edrych i mewn yr arch. So mae'n glir yn y gyfraith, hyd yn oed yr offeiriaid ddim. So maen nhw'n gwybod hyn, dyma pwy yw'r bobl hyn. A maen nhw'n gwybod yn fwy na hynny natur a cymeriad sanctaidd yr arglwydd ac natur sanctaidd yr arch. So mae'n amlwg, fel fi wedi gweud yn barod, bod nhw wedi dewis amwybyddu hyn. Dim cangymeriad yw e, penderfyniad bwriadol. Dyna pam maen nhw'n cael eu taro i lawr. Mae chydig bach fel y ffordd byddai'n trin fy mhlant, a wedyn cymharu hynny gyda'r ffordd bydd pobl eraill yn trin neu disgyblu
fy mhlant i. Dwi'n caru fy mhlant, mae'n gas gen i roi stŵr iddyn nhw, ond dwi hefyd yn nabod nhw ers bod nhw, ers eu dydd cyntaf mewn ffordd cyn hynny. So dwi'n gwybod y tueddiadau gwael sydd gyda nhw. Dwi'n gwybod hyfrydwch eu personoliaeth nhw, dwi'n gwybod eu gwendidau nhw, ond dwi hefyd yn gwybod lle maen nhw'n cael eu temtio mwyaf a lle maen nhw'n ymateb yn wael i bethau. Ond dyw pobl eraill ddim. So mae'n bosib y byddwn ni falle yn rhoi gair mwy llym i Arthur neu Miriam am wneud rhywbeth. Mae'n debygol, rili, yn dywe. Bydden ni'n rhoi gair mwy llym iddyn nhw am wneud rhywbeth na bydde rhywun arall yn wneud, sydd ddim yn nabod nhw mor dda sydd ddim yn rhiant iddyn nhw, achos dyn nhw ddim yn gyfrifoldeb iddyn nhw. A mae yna falle eto rhyw paralel yna gyda y ffordd mae Duw yn trin ei blant ei hun, sydd wedi cael ei gyfraith, a sydd wedi cael y buddion hyn o gael ei magu gyda fe, a pobl sydd tu allan. Just paralel bychan eto. Dim yn berffaith o gwbl, ond jyst i helpu ni i ddeall beth sy'n mynd ymlaen fan hyn. So, y nodyn yma, a'r ongl arall yma, dwi eisiau rhoi ni fan hyn, o adnod 19, beth sy'n digwydd i'r ysfeiliad hyn, yw nodyn i gymryd geiriau Duw o ddifri. Achos dyna dyn nhw ddim wedi wneud. Dyna pam maen nhw wedi mynd ac edrych mewn i'r arch. Dyn nhw ddim wedi cymryd ei airau iddyn nhw o ddifri. Dyw'r geiriau ddim wedi cael eu rhoi ni ar chwarae bach. Fel o'n i'n gweud, o'n i'n arfer gweithio i Wycliffe cyfieithwyr y Beibl. A mi allai weid wrthoch chi bod yna Gristnogion, bod yna filiynau ohonyn nhw, bod yna gannoedd o filiynau ohonyn nhw yn y byd, y bore yma, sydd nid yn unig sydd ddim ond yn gallu darllen, enghraifft, un llyfr o'r Beibl. Neu rhai ohonyn nhw falle just y Testament Newydd yn ei iaith ei hun. Na'r cwbl. Maen nhw'n gallu. Rhai ohonyn nhw dim o gwbl. Dim un rhan o'r Beibl ar gael. A dyma'r Cristnogion sydd yn byw yn y llefydd mwyaf anodd a mwyaf heriol i fod yn Gristion. Mae bod yn Gristion yn anhygoel o gostus iddyn nhw. Mae gyda ni, sydd yma bore yma, mae gyda ni 3 cyfeithiad dechrau yn Gymraeg, a wedyn mae yna dwsinau a dwsinau o gyfeithiadau ar gael yn Saesneg. O'n i'n arfer mynd i rai o'r cynadleddau Cristnogol hyn gyda'n ngwaith, pethau fel Word Alive ac yn y blaen, a pobl yn dod i'r stondin ac yn gofyn, gyda cymhelliant da, ond yn gofyn, wel, beth yw'r cyfeithiad gorau o'r Beibl yn Saesneg? A'r ateb o'n i'n rhoi oedd, a dweud y gwir, mae yna lwyth o gyfeithiadau da yn Saesneg. Mae'r pethau mae pobl yn holli blew drostyn nhw, achos holli blew yw yn ddim byd i gymharu gyda reality bod yna frodyr a chwiorydd yng Nghrist gyda ni, y bore yma, sydd ddim hyd yn oed gyda mwy na un neu ddau lyfr o'r Beibl. A wedyn mae yna bobl yn beirniadu, Cristnogion yn y wlad yma, yn beirniadu ei gilydd am ddefnyddio cyfeithiad arall o'r Beibl. Chwarae bach. Chymod, hollol, nid cymryd y peth o ddifri yw hynny. Mae gyda ni y fraint nid yn unig o gael y Beibl a'i ddefnyddio fe, ond mae gyda ni lyfrgelloedd cyfan ar gael i'n helpu ni. I'n helpu ni i ddeall pob un adnod. Esboniadau ar bob un adnod, ar-lein ac mewn llyfrau. Ar ben hynny, os dim eisiau chi fod yn pri llyfrau, beth yw'r gair yna, llyfr borwr, pobl sydd yn treulio holl amser nhw mewn llyfrau fel fi. Mae yna fideos i gael, fideos bendigedig i gael i helpu. Allwch chi wrando ar y Beibl. Mae'r adnoddau sydd ar gael i ni yn anhygoel ar gyfer bob rhan o'r Beibl i'n helpu ni i ddeall yn dda. A mae'n dda nodi, wrth gwrs, fan hyn, bod gyda ni fel eglwys rhan fach o gefnogi y gwaith yma trwy gwaith Asicws yn Uganda, dod â'r Beibl am y tro cyntaf i filiynau o bobl yn Uganda.
Ond ydyn ni'n cymryd beth sydd gyda ni o ddifri? Ydych chi yn arfer cymryd o ddifri, ond falle ddim yn erbyn hyn, bydd yna bethau wedi codi ac wedi just am resymau dealladwy iawn wedi dod yn y ffordd. Wel, cymrwch y cyfle bore yma i fynd nôl neu ddechrau arfer newydd. Achos dyw hwn ddim yn mater o ddisg. Dyw ddim yn mater bod ni gyd yn mynd neu fod i fod yn ysgolheigion neu rhywbeth fel hynny. Mae'n fater o ddiddod. Mae'n fater o fod yn ifydd i'r hyn sydd gyda ni, yr hyn mae Duw wedi rhoi ni, a'r hyn sydd gyda ni yn ysbrydol. So mae yna egwyddor ehangach yna yn does e. Os yna rhywbeth, a dwi'n cloi gyda hyn, os yna rhywbeth yn eich bywyd lle chi'n gwybod bod Duw wedi dweud wrthoch chi wneud rhywbeth, a dych chi ddim am ei wneud. Ufuddod yw'r hyn nath adael pobl Beth-Shemesh i lawr, eu pechod nhw eu hun. Ufuddod oedd yr her. Os yna rhywbeth mae Duw wedi dweud wrthoch chi wneud, wedi arwain chi, a chi ddim am ei wneud, chi ddim wedi ei wneud eto. Falle bod yn anghyffyrddus, falle bod yn anodd, falle bod yn embaras. Ni gyd yn deall hynny. Mae Duw yn gofyn i ni wneud pethau fel hynny. Ond da chi, gnewch e. Da chi, gnewch e. Cofiwch hefyd, dyma un o'r rhesymau mae Duw wedi rhoi ni mewn eglwysi. Mae'r bywyd Cristnogol yn anodd. Mae Iesu'n dweud y ddau beth. Mae faich yn ysgafn. Halleluia. Does dim euogrwydd. Mae'r pris wedi talu. Ond ar y llaw arall, mae'n anodd. Ffordd y groes yw e. Take up your cross and follow me. Yeah? Mae'r ddau yn wir. A dyma un o'r rhesymau mae Duw wedi rhoi ni mewn eglwysi. Mae cymorth ar gael. Mae cymorth ar gael straight oddi wrtho fe. Hotline to heaven. Mae gyda ni. Mae Duw wedi rhoi hynny i ni. Mae eiriau. Straight. Hotline from heaven. Mae gyd yna. Gyda ni. Mae cymorth ar gael. A mae cymorth ar gael yma hefyd. Dyn ni'n wan. Bobl bach, dyn ni'n wan. Odyn. Dyn ni'n dal i fod yn bechaduried. Odyn. Dyn ni yma i gefnogi ein gilydd. 1 Thessaloniaid 5, o'n i'n astudio 1 Thessaloniaid yn y grŵp cymdeithas tymor diwetha. 1 Thessaloniaid 5, 11, yn crynhoi'r llythyr cyfan ac yn rhoi fel hyn, yn glir iawn, iawn, iawn. Calonogwch eich gilydd ac adeiladwch eich gilydd. Peidiwch gadael embaras neu anhawster dod yn y ffordd gyfeillion. Mae rhaid ni fod yn ifydd i ddew. Dyna'r alwad sy'n arno ni, ac mae wedi rhoi'r cyfle i ni wneud hynny, ac ydy ni yma i'n helpu ein gilydd i wneud hynny. Dyna sut byddwn ni ddim yn bennu lan yn sefyllfa dynion Beth-Shemesh. Mae Duw yn fawr ei ras tuag ato ni, a diolch iddo fe am hynny. Amen.